mis corazones bellos, ¿cómo están? Hoy les traigo un pequeño tutorial o manualidad de cómo hacer una cascada de flores. Ya lo he hecho anteriormente, pero hoy nada más es especialmente la cascadita de flores que vamos a hacer. Y este regalito pienso que quedaría muy bien para el Día de las Madres. Puede ser para alguna maestra de la escuela dominical o alguna maestra de clase de sus niños, para alguna amiga muy especial, porque la verdad que es un regalo tan bonito que de verdad vale la pena que lo hagan, y sobre todo a quien se lo van a dar, que sea de mucho valor para ustedes, porque es algo bien bonito y más que nada porque ustedes lo van a hacer con sus manitas. Entonces aquí vamos a seguir el paso a paso y así les voy a ir presentando el video, ¿ok?